Da ni wedi gwneud coeden Nadolig allan o botwma a da ni wedi bangio morsels hefo ping. Da'n gornau asmwyd. Mae'n gweithio'n galed. Dwi wedi mwynhau I gwneud o i'r prosiect gweithio coed I ni gael mwy o pres. Mae ni wedi gwneud cardiau allan o llechi o Croesor. Mae yna 10 cardiau gwahanol. Hwn ydy logo ni. Rydym wedi creu gemwaith allan o llechi yn wrth afon Croesor a da ni'n mynd I gwerthu nhw. Mae phob genwaith yn 5 pence. Mae Marchnad Nadolig Croesor yn 29 Tachwedd I 10 Rhagfyr. Mae Sean Con yn dod â dysadwr rhwng 12 a 3. Mae yna weithio ar ddyniadau'r p'nawn Dydd Sul. Canu carolau a 5 gloch a dysadwr. Mae bar yna trwy'r penwythnos. Mae'r stondin Ysgol y Garreg yna trwy'r penwythnos. Dewch I brynu nhw I Croesor!